Hekerto gosoma korase gitabu ni gya Zaburi emieyemo na 19 ogosoma kwaya 10 na boigo 11. Ekere kebungo kagoteba ng'a inche ni igongo korigiane enkoro yane yonsi onde timbaisa gotiga amachikago na agachire ling'ana liago ase enkoro yane ime ng'ati ngora ebibe asore. Gitabu gya Zaburi emieyemo 19 ogosoma kwaya 11 etang'a inche ani igongo korigiane enkoro yane yonsi onde timbaisa gotiga amachikago na agachire ling'ana liago ase enkoro yane ime ng'ati nkora ebibe asore. Gitabu kege kegotosegeta ng'a nere buya omwanchi omorigereria akorigia obosio bwa Nyasaye na enkoro yago yonsi obwati amachiko aye orinde ling'ana liaye gose ling'ana liaye libe ligokwagacha kegima tobasa gokora ebibe bosi bwa omonene ng'a obe kogocheneka kera rituko obwati amachiko aria bwenete buna tokogosemigwa korwa ase ebuku enchenu. Kine kebungo kerituko ria lero omwanchi omorigereria kegotosegete mambia bono iga ng'a tobe tokobwatia amachiko Nyasaye tobe tokwerwa nenkoro yaito yonsi totwara chitangu ng'a rero gatorigete ngoterera oro omonene rero omoiko okobwatire mambi norase gokora ebibe ime soma ling'ana liaye bwatia amachiko aye cheneka chingaki chionsi erinde obe gogokorera omonene